Buenas tardes. Muchísimas gracias a todas las personas que estáis aquí por acompañarnos en la presentación del libro de Leticia Sierra, Animal. Gracias a la Semana Negra por existir, por seguir un año más en esta situación difícil, en esta situación diferente, por esta ubicación que yo creo que es maravillosa, por lo menos para las librerías. Estamos encantadas y encantados de estar aquí, viendo barquinos. Recordamos muy bien otros escenarios y aquí estamos muy a gusto. Pero sobre todo, lo más importante es que seguimos con libros, seguimos presentando libros, la Semana Negra sigue funcionando y sigue siendo un referente de lucha, de batalla y de saber que el libro sigue pudiendo salir a la calle. En una semana negra, donde la temática fundamental es la novela policíaca, yo creo que no podía faltar un libro de una autora asturiana como es Leticia Sierra, una novela ambientada en Asturias, titulada Animal, y que es una novela que tiene un proceso. Casi podíamos escribir, o se podía escribir, un libro sobre el proceso de escritura de este libro, o todas las dificultades y todas las cosas que tuvo que pasar para al final tener esta portada maravillosa, esta portada amarilla, ese gato, editado por Ediciones B. Vamos a ir pidiéndole a Leticia que nos hable y es lo que iremos haciendo, que Leticia nos vaya contando todo el proceso. Tengo que decir que este libro empezó como un libro autoeditado hace unos cuantos años, un libro que se presentó ya en la librería, que lo habíamos presentado, y desde entonces sufrió algún cambio. Vamos a hablar con Leticia de ellos. Muchas gracias, Leticia, como siempre, por estar aquí. Hola, buenas tardes. Gracias a todos por asistir y gracias a la organización de la Semana Negra por posibilitar que pueda continuar siendo profeta en mi tierra, que es una de las cosas que más me gustan. Y si quieres, empezamos a destripar al gato cuando quieras. Pues vamos a hablar de este gato. Vamos a hablar de ese libro anterior, ese libro que tú autoeditaste, y cómo fue el proceso para que un libro autoeditado después se convirtiera en un libro editado por uno de los grupos. Bueno, hay dos grandes grupos editoriales en España, el grupo Penguin House, Random House Mondadori, y el Grupo Planeta. Pues aquí estamos dentro del Random House, que es ya jugar en la Champions League de las editoriales y con Ediciones B. ¿Cómo fue ese proceso, Leticia? Bueno, pues ese proceso yo autoedito Animal en enero del 2019 con una editorial de autoedición que se llama Letrame. Yo, a pesar de que lo tengo autoeditado y a pesar de que lo muevo y las librerías de aquí de Asturias me abren sus puertas de par en par para poder darle visibilidad, yo aún así lo sigo moviendo a nivel editoriales convencionales y a nivel agencias literarias. En julio de ese mismo año, del 2019, una agencia literaria a la que le había enviado el manuscrito me escribe, se pone en contacto conmigo para decirme que están interesados en representarme porque les parece una obra muy interesante. Aquí quiero hacer un inciso y explicar que los agentes literarios no son empresas que trabajen, o sea, que tú puedas contratar sus servicios, sino que ellos eligen a quién representar y no representan a todo el mundo, de manera que aquella llamada fue como si te estuvieran tocando la lotería, porque que un agente literario te quiera representar supone el 50% de lo que luego puede suceder, ya de mano que te abran las puertas en editoriales importantes o de nivel, o como dice Rafa, de la Champions, ¿no? ¿Qué fue lo que pasó? Yo en julio acepto que me representen y yo en septiembre recibo llamada para decirme que encima de la mesa tenemos varias ofertas para publicar Animal, entre ellas la de Ediciones B. Y fue un proceso muy rápido desde que el agente literario o la agente literaria, en este caso, porque se llama Mónica Carmona, coge Animal en sus manos hasta que las editoriales grandes empiezan a presentar ofertas. Estamos hablando de un par de meses. Y es ahí cuando Animal aterriza en la Champions. Pero esto no acaba aquí, porque el problema que tiene Animal es que va a salir y, sin embargo, una pandemia se cruza en su camino también. Sí, la verdad es que hubo ahí un poco de mala suerte,
Animal iba a salir en mayo del 2020. El lanzamiento de Animal estaba programado para mayo del 2020. Incluso había un plan de promoción del libro importante a nivel nacional y en marzo nos encierran en casa, hay una pandemia, hay una situación sanitaria terrible y todo se paraliza y se pospone el lanzamiento del libro hasta enero del 2021. Obviamente, la promoción del libro con la situación en la que estamos no ha podido ser como debiera, fuera de Asturias, porque aquí en Asturias se ha promocionado muy bien, pero fuera de Asturias no se ha podido promocionar todavía como se debiera debido a la situación que estamos sufriendo. Pero este es el libro como objeto. Si nos metemos ya en el libro, el contenido del libro, vamos a hablar del contenido del libro. Bueno, ya hablamos varias veces, pero este libro surge de casi, no sé. Este libro surge de un momento personal tuyo que a mí siempre me da un poco de miedo cuando dices que este libro lo escribes. Era o escribir el libro o matar a alguien. Sí. Casi esa era la opción. A ver cómo lo explico. Susto o muerte. Exacto. A ver cómo lo explico para que nadie piense que soy una psicópata. En un momento muy puntual de mi vida, hace unos cuantos años, quise hacer daño a una persona y lo quise hacer con premeditación, alevosía y nocturnidad. Quiere decir, lo planeé, incluso llegué a hacer seguimiento de esa persona y en un momento de cordura me di cuenta de lo que estaba haciendo, de la locura que iba a cometer y decidí canalizar esa rabia, ese dolor, esa ira que sentía en algo más creativo, en algo más beneficioso, sobre todo para mi objetivo. Y es cuando nace Animal, ¿no? Yo en un momento de mi vida me di cuenta de lo vulnerable que era la violencia, de lo fácil que es perder el control sobre uno mismo y de lo frágiles que somos ante determinadas o según qué circunstancias en la vida. Es muy fácil traspasar esa línea que diferencia al ser humano del animal. Y yo estuve muy a punto de traspasarla. Cuando me di cuenta de esa vulnerabilidad, de esa debilidad, es cuando surge Animal en mi cabeza, porque opino que todos llevamos un animal dentro y que depende y en función de la clavija que nos aprieten, a todos se nos puede despertar en un momento dado. Para algunos esa clavija es tener delante a un homosexual, para otros la clavija es una discusión de tráfico y para otros la clavija es una justicia malentendida, pero todos tenemos ese clic que en un momento dado y en función de la situación, de las circunstancias, nos puede hacer tan vulnerables como yo en un momento dado me sentí, tan vulnerables a la violencia. El libro empieza con un asesinato, no sé si es el plan que tú tenías planeado para cometer el tuyo, todo ese seguimiento que hiciste. Empieza con un crimen y a partir de ahí se inicia una investigación. Tú lo tienes planteado en cuanto a la arquitectura narrativa, en dos planos, hay una investigación policial, una investigación periodística. Tenemos ese personaje de Olivia Marasa, que es la periodista, la protagonista, sí, que es inevitable. Yo creo que todos los lectores tenemos ese defecto de buscar conexiones personales con el autor y querer identificar al autor con el protagonista, en este caso la autora, a Leticia Sierra, con Olivia Marasa. Y cuando leemos en la solapa que Leticia Sierra trabajó, además hay que decir que trabajaste en los 3 periódicos asturianos, en El Comercio, en La Nueva España y en La Voz de Asturias, cuando eran papel, lo cual fuiste periodista, ejerciste el periodismo, sí, y ejerciste el periodismo además en la zona donde transcurre. En la misma zona. Olivia Marasa es un poco mi alter ego. Voy a poner de base para que no es una historia autobiográfica, es toda ella ficción, todos los personajes son ficción, pero sí es verdad que en Olivia Marasa hay mucho de mí. ¿Por qué? Porque a la hora de crear, a la hora de construir el personaje, yo he puesto encima de la mesa
toda mi experiencia como periodista, porque trabajé años como tú bien dices, yo caté los 3 periódicos de aquí de Asturias, y en el comercio trabajé como periodista local en la zona en la que se desarrolla la trama, en la zona de Siero y Noreña. Entonces, sí es verdad que cuando yo le quiero dar forma a Olivia Marasa, sí que pongo al servicio de ella pues mi experiencia profesional y mi experiencia personal como periodista local, lo que son las presiones, lo que es horarios, jornadas laborales maratonianas, no tener tiempo libre, usar escáneres ilegales para interceptar la frecuencia de la policía y poder llegar primero a las escenas de, vamos a decir, a los accidentes, a donde estaba la noticia, las presiones que yo tuve que soportar con mis jefes en la redacción, ¿no? Muchas veces en qué situación te pone el medio de comunicación, que te pone en una situación comprometida y en una situación muy difícil, cuando a lo mejor te hacen elegir entre un titular y tu propia honestidad profesional. Y todo eso sí es cierto que me ayudó a darle forma a Olivia Marasa. Tengo que decir que Olivia Marasa es más valiente que yo. El personaje es más valiente que yo, de lo que yo lo fui en su momento, porque Olivia Marasa no duda en pegar un puñetazo encima de la mesa cuando la quieren llevar por donde ella no quiere, que yo en su momento no lo hice. Es más joven que yo y mucho más guapa que yo. Pero por lo demás, sí es verdad que es un personaje que está creado a imagen y semejanza de cómo trabaja un periodista local. Ojo, un periodista local que no es lo mismo que un periodista que trabaja dentro de una redacción. Las formas de trabajar son muy diferentes. No es lo mismo un redactor que está en la redacción central que el periodista que tiene su ordenador en casa y a la redacción central va una vez al mes, si va, y se tiene que buscar la vida, desde que se levanta hasta que se acuesta. Y se busca la vida para buscar la información, para contrastarla, se tiene que pelear con los vecinos le conocen, y si se publica algo que al vecino no le gusta, el vecino se lo va a decir el día que coinciden tomando una botella de sidra. Es decir, que las presiones que sufre un periodista local son mayores que las que pueda sufrir un periodista de una redacción central, y la forma de trabajar es muy diferente. Esa parte periodística la tienes más o menos cubierta por tu profesión, pero el libro se desarrolla en dos partes. Nosotros como lectores vamos viendo lo que va descubriendo Olivia Marasa por una parte, pero por otro lado está la investigación policial, con un personaje también con una juez y policía. Y sí, esa otra parte de la investigación, imagino que te habrá supuesto, a lo mejor, bueno, aunque hayas trabajado con ellos, pero a lo mejor sí que te supuso mayor problema, y imagino que habría labor de investigación. Eso, vamos a ver, el tema periodístico me tuve que reciclar un poquito, porque cuando yo trabajaba como periodista, las fotos se mandaban en carrete, en el Alsa, a Gijón, o sea que me he tenido que reciclar un poco, pero desde luego la parte que más me costó fue la parte correspondiente a los procedimientos policiales y judiciales, porque hay muchísimas cosas que yo desconocía, hay muchísima leyenda urbana en torno a los cuerpos de seguridad del Estado, y fue muy interesante descubrir cómo se investiga. Yo fui de la mano de miembros de la Policía Nacional que me asesoraron antes de ponerme a escribir, durante el proceso de escritura, con todas las dudas que me iban surgiendo, y cuando terminé de escribir revisaron el manuscrito para evitar errores, porque aunque es una historia de ficción, los procedimientos son reales y verídicos. Es decir, existe la UDEF, existe el grupo de homicidios, existe delitos tecnológicos, existe SIDENPOL, que es el fichero donde están todos los atestados y todos los antecedentes, la gente que tiene antecedentes. Existe SITEL, que es el programa informático que utilizan para geolocalizar y localizar, por ejemplo, teléfonos móviles. Es decir, todo
lo que yo cuento a nivel proceso policial y judicial, eso es real y es verídico. Y eso sí fue una tarea bastante complicada, primero para entenderlo y segundo para trasladarlo a una novela de ficción. Esos dos planos, lo digo para que leáis, cuando leáis la novela, que lo vais a ver, esos dos planos nosotros vamos teniendo información, pero sin embargo ni Olivia Marasa tiene la información que tiene la policía, ni la policía tiene la información que tiene Olivia Marasa. A mí eso me parece muy, muy interesante como lectores, porque nosotros en este caso sabemos más que los protagonistas. Es que esa era la idea. La idea es que la única persona que conoce todos los datos desde el primer capítulo, a excepción de mí, por supuesto, que lo he escrito, es el lector. Porque hay dos líneas de investigación, una protagonizada por el inspector Castro, la otra protagonizada por Olivia Marasa. Los datos que conoce el inspector Castro no los conoce Olivia Marasa. Y los datos que conoce Olivia Marasa no los conoce el inspector Castro, pero el lector los conoce todos. Y el lector tiene una visión global desde el primer capítulo de todo lo que ocurre en el desarrollo de la historia, incluso lo que piensan otros personajes, que esos pensamientos nadie los conoce salvo el lector, las intenciones de otros personajes, que son intenciones que nadie conoce excepto el lector, de manera que el lector, desde el primer capítulo y desde el minuto 1, tiene todos los datos en las manos para poder llegar a conclusiones incluso antes que los protagonistas de la novela, si quiere. Sí, yo creo que es una de las cosas más llamativas de este libro también, que os pasará cuando la leáis, que no es un libro en el que tú quieras lo fundamental a lo mejor no es conocer quién cometió ese asesinato que aparece al principio, por supuesto que lo es, pero tú puedes llegar a esa conclusión antes que ellos, puedes averiguarlo, no es eso que está muy enrevesado para llegar, pero está muy bien. A mí por lo menos es lo que me llama la atención, lo que me gustó mucho, ver cómo los otros, digamos los protagonistas, tanto Olivia Marasa como Castro, el policía, cómo ellos van llegando a la conclusión. Casi tú te sientes en un plano superior, te sientes casi el escritor que domina todo el plano. No, es que al final el lector es parte de la historia, pero parte de la historia por encima. O sea, yo lo que quiero es que el lector vea a todos los personajes desde una posición privilegiada, porque para mí es muy importante, como lectora, cuando leo un libro, como lectora me fastidia mucho estar leyendo un libro, una novela policíaca, y que al final me lo resuelvan en el último capítulo con una pista sacada de la manga o un personaje que de repente aparece pero en toda la novela no lo viste. Para mí es muy importante porque me parece una falta de respeto al lector. Yo creo que el lector merece respeto por parte del escritor. Que el lector maneje todas las pistas. Que hay lectores que no han descubierto quién era el asesino. Bueno, perfecto. Esto es una partida de cartas entre dos personas, el lector y el escritor. Pero ambos tienen que tener todas las cartas. No puede ser que el lector tenga las cartas trucadas, por si no estaríamos haciendo trampa. Entonces, ¿es importante el quién? Sí. ¿Es importante el por qué? También. ¿Y es importante el cómo? También. Pero el lector tiene que tener todos los datos. Si no, estaríamos haciendo trampa, y hacer trampa es muy fácil. El tiempo en la Semana Negra es corto, las presentaciones están comprimidas, nos quedan 5 minutos. Yo quiero hacer una pregunta y un apunte final. La pregunta es inevitable porque este libro ya está teniendo un recorrido, salió en enero, tiene un personaje protagonista muy poderoso, tiene un escenario muy poderoso también. Está teniendo éxito en Libreviedo, fue el libro más vendido en Libreviedo, que lo sepáis. el libro más vendido en Libreviedo. Es un libro, a pesar de la poca promoción exterior que se puede estar haciendo, sí, fuera de Asturias. Entonces, la pregunta es inevitable. ¿Va a haber otro caso de Olivia Marasa? A ver, mi intención sí, de hecho estoy trabajando en ello. Mi intención es que Olivia Marasa y el inspector Castro aún tienen muchísimo que decir. Y mi intención es darles recorrido. Y si todo sale bien, a lo mejor el año que viene
Por estas fechas estoy presentando la siguiente aventura de ellos dos. Esperemos que así sea. Y después una puntualización para todas las personas que estéis aquí escuchándonos y no hayáis leído el libro. Cuando cojáis el libro, procurad tener tiempo también, porque si no lo vais a buscar, ese tiempo, porque es esa novela que te atrapa desde el primer momento y que vas a querer seguir leyendo y vas a buscar el tiempo de donde sea, porque hasta ahora, no solamente mi experiencia como lector, sino la experiencia que vas teniendo de las personas que lo van leyendo, que los van recomendando, es esa. O sea que muchísimas gracias, Leticia, por escribir esta historia y os la recomiendo. Os lo vais a pasar muy bien y sobre todo, lo que os digo, buscad tiempo. Muchísimas gracias. Muchas gracias por estar aquí y yo también os la recomiendo. En la primera caseta...